Hola amigos, ¿cómo están? Hoy les traigo un videito rápido de por qué el lavarropas cuando agarra velocidad empieza a hacer clac, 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 y empieza a moverse. Si bien no se mueve la carcasa, sí se mueve mucho acá adentro. Eso es porque algunos de los bulones de estos contrapesos de hormigón están flojos. Por lo general los que se suelen joder son los que están de frente, porque donde calzan, supongamos que esto es el hormigón, esto es la cuba, ¿sí? Mi dedo. Tienen este juego. Se va como gastando, a veces se gasta el mismo plástico. La solución es simplemente agregarle unas arandelas de goma. A veces solemos tener en las porquerías estas de los vástagos de las canillas y qué sé yo. Yo en mi caso le puse de este chupete para acople para mangueras que viene con una gomita acá, se lo puse. Me conseguí dos. Y les voy a decir la verdad, no tenía ganas de desarmar todo por eso simple. Entonces lo que hice que fue bastante engorroso, aflojar un poco el tornillo hasta que levante un poco, ¿sí? Cosa que vi el cuello del bulón, del tornillo, es igual que este, nada más que tiene cabezal en una porquería. Y abajo de la arandela esta grande, ahí le calcé las dos arandelas de goma. Y con eso es suficiente, ya no se mueve. La verdad que no tengo más ganas de desarmarlo como para decirle, bueno, es esto de acá. Pero ustedes ya se darán cuenta, son estos bulones nada más que de la parte que va de frente. Porque esto hay que ir al hueso. Uno se mete en YouTube para ver una solución de qué se trata. Yo no tengo ganas de ver que lo estén arreglando en la marcha o que me digan bla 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 para decir blanco. No sé si me entienden. Pero bueno, espero que les haya sido útil y cualquier cosa, como les digo siempre, los leo en los comentarios.